jodoh gue ini nih. Sama bapak kau. Udah fix ini jodoh aku. Amin. Rapi kau memang. Itu baru mantap. Kalian ngapain ya? Maling. Mati dari enak. Daripada kita yang mati, mending dia. Bisa aku yang kena lagi. Kebetulan kami emang bukan dari ekosistem ini, Pak. Kami aslinya jauh, Pak. Pakai helm. Assalamualaikum. Ini namanya jodoh.